يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. ВӀашагӀкхетар беркате долда вай. فإن من الأخلاق الجميلة والصفات الحميدة التي وصف الله بها نبيه محمد صلى الله عليه وسلم الرفق. Даьла Элча шийгахьа ше мел долаш дола гӀулакхаш хоза долаш хиннав. Хоза гӀулакхаш долаш хиннав Даьла Элча. Даьла Элча камаьрша хиннав. ТӀаккха Даьла Элча къахетаме хилар, Даьла Элча майра хилар, кхы дӀахо долаш гӀулакхаш, тӀаккха кӀаьда хилар, рифкъ яхар кӀаьда хилар. Элчангахьа ше долаш дола куц хоза долаш хиннав. Царех цаӀ хьоададда вай, иншааллахӀ, ар-рифкъу, кӀаьда хилар нахаца, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, мишта хиннав ший сахьабашца, дӀахо уммата вайна Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вайна хьийха болаш никъ. Из цунгахьа долаш дола цхьа куц, хинна долаш дола цхьа куц хьоададда вай, иншааллахӀ. Лакха волча АллахӀа Къуръан чу хеставеш да Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «وإنك لعلى خلق عظيم». Хьо хозача гӀулакха тӀа, доккха хозача гӀулакха тӀа ва хьо, йоах. ХӀанз хьоадаь долаш дола камаьрша хилар, майра хилар, кӀаьда хилар, нахаца Ӏимерза хилар, кхы дӀахо долаш дола дагардаь вогаш Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ше долаш дола гӀулакх хоза гӀулакх долаш хиннав. قال تعالى, лакха волча АллахӀа йоах: «فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». Нагахьа санна хьо шога хинна валаре царца, хьо бирса хинна валаре, хьо къиза дог долаш хинна валаре, хьона юхера, «لانفضوا من حولك», хьона юхера бейт дӀабаха хургбар хьона уж, йоах сахьабаша. Ер мичахьа дессад аьнна, ер аят Ухьуде гӀазот хиннача хана, эггара доккха долаш гӀазоташ, эггара хьалха Бадре гӀазот хилар да. Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Бадре гӀазот хинначул тӀехьагӀа шоллагӀа долаш гӀазот, доккха долаш гӀазот хиннад Ухьуде. ТӀаккха цига фу хиннад аьнначул тӀехьагӀа Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лакха волча АллахӀа амар даьд, тоаба кийчъе аьннад цунга. Хьай эскар кийчде, лата йоагӀаш йола тоабан духьал. ХӀаьта Маккера хьабоагӀаш бола, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, араваккхар ца Ӏеш, из Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из дӀаваккха аьнна, цун даӀват соцаде аьнна, из эшаве аьнна, из ӀотоӀаве аьнна йоагӀаш тоаба хиннай. ТӀаккха АллахӀа амар даь, тоаба кийчъе аьнна, кийчле аьнна, цул тӀехьагӀа Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Ухьуде, цу Ухьуд лоам аьле, цига чу хинна болча наха хов, Мадинате эггара боккха болаш бола лоам ба из, Ӏумрат де, хьажол де мел воагӀа саг цига чу зерате водаш, цига чу бохкаш болаш ба, дӀабехка болаш ба, пайхамара сахьабаш зерате де аьнна болх цига чу бохкаш ба нах, цига чу вахар суннат да. ТӀаккха Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьа тоаба, 50 сахьаби, цу зӀамига болаш бола лоам хиннаб цига чу, хӀанз цун цӀи мишта яьннача тӀехьа, Джабал Румат аьле оал цунах, лучникаш тӀа лаьтта болаш, Ӏаццакх хӀама тохаргйолаш, цу тӀа оттаваьннав Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, 50 сахьаби. ТӀаккха юхе йиса йола тоаба хьатӀабехкачарца цхьана дӀалатта безаш ма бий уж. Ераш санна оттабаьб аьннача тӀехьа, шоайна тӀехьара тӀавена саго тийшаболх баргбоацаш, шоай лорабаргболаш Даьла Элчано аьннад царга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, амар деча хана: «Тхо котдоале, тхогахьа толам хуле, тхо эше, шо укх тӀа Ӏо ма довлаш», аьнна, АллахӀа, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иштта амар даь хиннад царга. ТӀаккха ши тоаба дӀавӀашагӀлетачул тӀехьагӀа латийна йола тоаба, кераста тоаба, пайхамара сахьабаш, пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дӀавӀашагӀлетачул тӀехьагӀа Халид бин Валид цу хана иман диллалехь, Даьла Элчанна духьал латавенав-кх из, цо ший тоаба юхаяьккхай. Цо ший тоаба юха ма яьккхингехьа, укх тӀалаттараш, акхар аьннад, толам ба вайгахьа, котдаьннад вай, Ӏодовла вай тӀера, аьнна. Юкъе йолаш йола цига чу царга хьаяьккха йолаш йола фос, хӀама, из трофей тӀакхоач бохаш. ТӀаккха цхьаболча сахьабаша аьннад, Ӏа мишта долва, аьннад, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Ӏа ма довла аьнна амар ма даьдий вайга, аьннад. Вай котдоале, ца доале, толам хуле, ца хуле, шо Ӏа ма довлаш аьнна, из миссел амар даь хӀама ма дий аьнна долашехьа, хӀаьта шоай йолча уйлашкахьа, пайхамара амара мутӀахьа ца волаш, шоай уйла яь, шоай кхетам хьалха баьккха цар, вай тӀа Ӏобаьннаб уж цадар. Ӏо ма баьннагехьа, цигачара тӀа дӀайигӀа йолаш йола из тоаба, цунна духьал йийна йола тоаба. Цо цар Халид бин Валид фу даьд аьнначул тӀехьагӀа, из Халид бин Валид, из бусалба дина чу валалахьа, ший чӀоагӀа латара майра волаш, цун дувцар дувца эттача тӀехьа, кхы ха езаш, иштта хиннав из. ТӀаккха иман диллачул тӀехьагӀа ийша вац из, е иман диллалахьа ийша хиннавац Халид бин Валид. Цо шийга баьккха из тоаба хьатӀайоалаяь, цун латтараш, юхебисараш, царна тохаш, уж дӀакхалхаш, Даьла Элчанна тӀакхаьчаб уж. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта ма кхаьчингехьа, Элчана бата хӀама кхеташ, Элча Ӏогача Ӏочувожаш, уж човха хинна, чӀоагӀа хала ди хиннад из, кхераме ди хиннад из. ТӀаккха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ше дӀаваьккхав мотташ, юхабаьннаб уж. Из дӀаваккхар мара кхы бахьан хиннадац цар. Юхебиса сахьабаш новкъа хиннабац царна, Даьла Элча хиннав царна новкъа вар. ТӀаккха дӀакхалхараш, 70 сахьаби дӀакхалхав цигача. 70 сахьаби дӀакхалха, цига дӀавелла волаш ва. Царна юкъе пайхамара даь-воша хиннав Хьамза, АллахӀ раьза хилва цунна. Дала цар гӀазот къоабалдолда. ТӀаккха из мел долаш хӀама тӀакхаьча долашехьа, Дала Къуръан аят доссадаь, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сатийгӀад. Цигача Дала йоах цунга: «فبما رحمة من الله», Даьла къахетам хилара, «لنت لهم», царца царна къахетам хилар хьо, царца царна кӀаьда хилар хьо, къинтӀера ваьлар хьо царна. «ولو كنت فظا غليظ القلب», нагахьа санна хьо шога хинна валаре, бирса хинна валаре, «لانفضوا من حولك», хьона юхера бейда дӀабаха хургбар хьона уж. Тахан цхьацца туллаьна йолаш йола тоабаш, кераста тоабаш, цар ма аллара, царна духьал да ер аят, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ший сахьабашца царна къиза хиннав, шийна дезарца цунна тӀехьаваьнна хиннав, яхаш цхьацца цар дин бӀехде гӀерташ цар деш дола къамаьла духьал далил долаш да ер аят. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из мел долаш хӀама тӀакхаьча долаш, из мел нах боабаь болашехьа, къинтӀера ваьнна, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, сатийгӀа, къург баь, сацав из. ТӀаккха цунах вайна хьаэца безаш бола пайда малагӀа ба аьннача тӀехьа, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из хӀама тӀакхаьча долаш царна из къинтӀера ваьнна хинначул тӀехьагӀа, из ӀотаӀа хинначул тӀехьагӀа, цо къург баь хинначул тӀехьагӀа, вайна моллагӀа цхьа хӀама тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, из мел долаш доккха хӀама тӀакхаьчача, хӀаьта ветаргвар вай са къинтӀера. КӀезига долаш хӀамаш тӀакхаьчачул тӀехьагӀа, е дош совленна аьнначул тӀехьагӀа, соввала ца гӀерташ, тӀеххьара дош шийгара хила ца гӀерташ, из курал ӀотоӀаяь, укх аятаца вай Ӏамал еча, укх аятагара вай пайда хьаэцача тӀехьа, тахан къематди хьадаллалца бусалба наха, иман долча наха пайда хургболаш хӀама да-кх ер, Дала иштта хьаоттадаьд из, вайна тахан цунах масал хургдолаш, хьокхам хургболаш. Из бахьанца саг тахан новкъосташца вале, кхы дӀахо балхара нахаца из вале, е ший цӀагӀара нахаца вале, ӀотаӀав аьнна, из къинтӀера ваьннав аьнна, Дала цун сий лакхдоаккхаш, из чӀоагӀа лакхвар мара кхы хӀама хургдац. Из ӀотаӀар, Даьла духьа нигат даь, Даьла ший духьа ӀотаӀаргва-кх со аьнна, цо из дош юхадаьккхача тӀехьа Дала хьаллакхвоаккх из, Дала сий ду цун. Бахьанца воккхагӀвола саг, пайхамара ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم, вай вац шоана воккхагӀвар ца лоархӀаш, воккхагӀвар лоархӀаш веце, зӀамагӀча цунах къахетам веце аьнна. Из бахьанца воккхагӀвола саго хӀама аьннад аьнна, хьона хила эхь дац, кӀезига къург бе, юхавала. Дала сий доаккхаргда хьа, Дала хьалъайваргва хьо. КӀалвусаргволаш хӀама дац зӀамагӀвола саг ӀотаӀав аьнна. Кхы дӀахо долаш дола наха юкъе долаш дола довнаш, кхыдолаш дола хӀамаш а, хинна дола хӀамаш а, мухулла саг къург баь, Даьла ший духьа къинтӀера валар. Ший низ дӀа ма кхоачча цо, дикагӀа долча бар шарӀаца хӀама дийшан хьай дӀатӀадихьа, со котвале шарӀе гӀоргва со яхаш дола къамаьл, из иман дола саг вац, из яхаш вола саг. ШарӀе воагӀа со, нагахьа санна со вахачул тӀехьагӀа, со цига бакъваргволе дӀавоагӀа со яхар, из иман дола сага, бусалба сага къамаьл дац. ШарӀ дӀавахар саг ший хӀама дӀакъоастар, из Ӏибадат да, из Ӏамал я. Цох АллахӀ раьза хургва цунна. ДӀаваха цига къоастар. Цул тӀехьагӀа шийна яь йолаш йола решени, цох дийшан яь йолаш йола, цох раьза хила везаш ва из. Кхы аятагахьа Дала йоах, Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم, Элча гуча: «لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم». ШогӀ волаш Элча вера шуга, йоах Дала. ШогӀ волаш. Из ваьнна тӀехьа малейк доацаш, адам долаш Дала Даьла Элча вайтав. «عزيز عليه ما عنتم». Хала хулар цунна, йоах Дала, шоана хала хулаш йола хӀама. Шоана тӀакхаьча долаш дола хӀама, шоана кхаьча болаш бола бала, из хала хулар цунна. Из дог кӀаьддоларг белгало я из. Иман дилла саг шийна хӀама тӀакхаьчаш доацаш, иман дилла саг бусалба наха хӀама тӀакхаьчача тӀехьа дог лозаш хила веза из, къахетаме хила веза из. ХӀана аьлча Даьла Элчан никъ ба из, صلى الله عليه وسلم. عزيز عليه, хала хулар цунна, йоах Дала, шоана кхаьча болаш бола бала, цунна хала хулаш яр из. Тахан из бахьанца бусалба сага хӀама тӀакхаьчачул тӀехьагӀа вай къаман вац из аьнна ца Ӏеш, е вай тоабан вац из аьнна ца Ӏеш, бусалба саг вий из, шарӀо бусалба лоархӀаш вий из, Дала тӀа ма кхоачалда из, Дала лорадолда вай. Дала дика долаш оагӀорахьа дӀадерзадолда из аьнна, иштта дуӀа деш хила веза бусалба саг. ГӀадвахаш вац из. Цхьацца тулван цунга хӀамаш дале, это бусалба саг нагахьа санна ва яхаш шарӀо из йоаккхаш вале, тӀаккха цу сагагахьа гӀадвахаш вац. ХӀана аьлча шийна фу тӀакхоач тӀахац. حريص عليكم. حريص عليكم яхар сутара вар из, йоах Дала. Шо даькъала хилар сатувсаш. Шугахьа долаш дола гӀалат, бусалба дина долаш дола хӀама, духьал долаш дола хӀама шоана, шо нийсдеш, шо тоадеш, шоана хьехаш, حريص عليكم, шоана тӀехьа сутара вар из, шо ялсмале дахар сатувсаш. بالمؤمنين رءوف رحيم, иман долча нахаца, бусалба нахаца къахетаме волаш, кӀаьда вар из, йоах Дала. Къахетаме волаш, кӀаьда волаш. Иштта иман дола саг иштта хуле, цун вахар а, дӀакхалхар а, къематди а даькъала хургда цун. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, уж тайп-тайпара нахаца къахетаме хилар, уж хьоахадаьд, тахан дийша саг эггара хьалха бусалба дина, из ма дий вай хьалхадаккха дезар, тахан дийша саг къахетаме хила везаш хилар нахаца, из хьоахаду вай. Тахан дийша саг цунга шийга хӀама хаттар даьчул тӀехьагӀа, шийга хаттар хаьттачул тӀехьагӀа, телефон тӀа гӀолдана дале, вешта хьатӀавена дале, со сиха ва, сога ха яц яхаш, да ца удаш, тахан кӀаьда, ӀотаӀа, къахетаме хила веза из дийша боацаш бола нахаца. Тахан дийша нах, масала, WhatsApp хилла из, дукха сообщенеш я со хьаена яхаш, из ца дувцаш, Дала из къахетам баьб цунна, Дала из Ӏилма деннад цунна, Дала из фурсат, из возможность еннай цунна, из телефонца из мотт хьакӀалтӀабоалаш, из жоп далаш волаш ва из. Мухулла дийша боацаш бола нахаца къахетаме хила веза из царна жоп луш. Нагахьа санна кхы дӀахо долаш дола гӀулакх кхы дехаш хиннача тӀехьа дийша сагагара, ший низ дӀакхоачаш дола хӀамах дийша боацаш бола нахаца къахетаме хила веза. ТӀаккха тахан вай хьалаьцача тӀехьа дийша нах ба яхаш удаш хилча, лораш ба яхаш нах удаш хинначул тӀехьагӀа, бӀаьхий нах удаш хинначул тӀехьагӀа, миска нахага хьа ца хьош, хьакимаш ба яхаш нах удаш хинначул тӀехьагӀа, миска нах хьанна бусаш ба ераш, е къе нах хьанна бусаш ба ераш. Из бахьанца иштта хила мегаргвац дийша саг, къаьстта дийша саг дӀаоалаш дола хӀама бакъдолаш хила деза. ДӀаоалаш дола хӀама кӀаьда хила деза, бакъда цхьайолча хана Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цӀогӀа тохаш шога хиннав. Геттара чӀоагӀа цӀогӀа тохаш. Из бахьанца дийша саго цӀогӀа детташ цо хьехам баьб аьнна, из къиза хилар дац. Из Даьла Элчан никъ ба. ХӀана аьлча цхьавола саго, мел чӀоагӀа цунна хьехам бой, даггара хьехам бодаш латташ а, телефонца, телефон чу вагӀаш вола саг. Цу мо вола саг цӀогӀа ца теш, фу да цунга. ТӀаккха эггара хьалха Дала йоах: «إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Лакха волча АллахӀа йоах ший Къуръан чу: «Со сайца ширк даь волча сага гешт деш вац со», йоах. Доккха дола ширк дой саго, АллахӀаца цо новкъост тохе, гешт деш вац со, йоах. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Амма бакъда ширк доацаш кхы дӀахо долаш дола къиношкахьа гешт деш ва со, йоах. Сайна лайначунна, لمن شاء، لمن يشاء. Сайна лайначунна, сайна лайначунна. Из фу яхар да аьлча, со ширк деш вац, кхоана къематдийнахьа со ялсмале гӀоргва яхар дац. ХӀана аьлча цхьадолаш дола къинош хургда АллахӀа хьона кхоана къематдийнахьа Ӏазап лургдолаш дутаргдолаш. Из бахьанца цу аятах цо иштта Ӏехавенна ца Ӏеш, со доккха дола ширк деш вац, зӀамига дола къинош АллахӀа гешт дергда ма дий со аьнна, сатувсар-м дика да, АллахӀа къахетам сатувсар дика да. Бакъда курал еш вац саг, е тешаш вац ше яь йолча Ӏамалах, со доккха дола ширк деш вац, дӀахо долча хӀамах АллахӀа сона хулий цхьа, шийга цхьа уверен волаш хилча, цхьа долча къинош АллахӀа дутаргда, цунна кхоана къематдийнахьа цох бекхам а болаш. Цхьадолча къинош тахан дунен чу АллахӀа вайна цхьа бала тӀакхоачаш, вай къиношта гешт деш. «ومن يشرك بالله», Дала йоах, «ومن يشرك بالله», Даьлаца ширк даь вола саг, «فقد افترى إثما عظيما», доккха долча АллахӀа хӀама тӀакхеллад хьона цо. Доккха долча хӀама АллахӀа тӀакхеллад хьона цо. Из бахьанца дийша волча саго ширк да аьнна цо але, бакъда ширк да аьнна Ӏаламнаха дувцаш долча хӀама, ширк да ала хьо нагахьа санна, из ала нагахьа санна лоархӀаш веце, цхьацца хӀама дагадоалаш хьо вале, хьарам да аьле ала. ХӀана аьлча из хьарам да аьлча, хьаькъал дола сага кхоачам ба из цох юхавала. Хьарам да хьона, цхьаболча Ӏалимнаха ширк да яхаш да хьона, кхераме да хьона, тешаме дар да хьона, дикагӀа да хьона, Даьлага кхайка, АллахӀагара дуӀа де, АллахӀага кхайка, из тешаме да хьона саг вай. Да аьлча, хьаькъал дола сага из кхоачам ба. Кхы дӀахо цӀераш ӀотӀаехкаш е, укхунга иштта ала е, вокхунга ала е, дӀавар мушрик ва ала е, из дац дувцар. Дийша саг нагахьа санна хьона Дала къахетам баьб, Ӏилма деннад хьона тахан. Из бахьанца хьайна денна долча Ӏилмах цох хоастам бе, хьай хьехам дӀаболаш бола наха, царца къахетам хила, ширках нах лорабе. Из керттера хӀама да. من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم, Ӏайшас дийца хьадис да, АллахӀ раьза хилва цунна, пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم، قال, элчано аьлар: إن الله رفيق يحب الرفق في الأمر كله. Лакхаволча АллахӀа рафикъун, кӀаьда ва шоана, йоах элчано, صلى الله عليه وسلم. КӀаьда волаш ва шоана, ший лаьцна къахетам волаш. يحب الرفق, из кӀаьда хилар дукха дезаш ва Даьла АллахӀ. في الأمر كله, хӀара шийга долаш долча хӀамашкахьа, АллахӀа кӀаьда волаш, къахетам ва из. Тахан цхьан хьа сага, масала, хӀама тӀакхаьча дале, цунна тахан Дала из Ӏазап царна лаьца вале, бакъда АллахӀо кхоана къематдийнахьа из Ӏазап бахьан долаш, цунна тахан дунен чу тӀакхаьча бала бахьан долаш, Дала цун къинош гешт де, Дала цунна дика де аьнна, ловш тӀатоссаш бола бала ба из, бахьанца сатохаш хила веза саг шийга кхаьча долча хӀамагахьа. АллахӀо Ӏазап далар сона, АллахӀо Ӏазап царна лаьцар со, декъаза ваьлар со аьнна ца еш. قال الشيخ عبد الرحمن السعدي, АллахӀ къахетам болба цунах, Ӏабдуррахьман ас-СаӀди Ӏалим саг йоах: ومن أسمائه تعالى, лакхаволча АллахӀа цӀерах я хьона ар-Рафикъ, кӀаьда хилар, في أفعاله, ший хьадеш дола хӀамашкахьа, وشرعه, ший шарӀангахьа, шарӀ доссача, Къуръан доссача хана, Даьла Элча, АллахӀа ший къахетаме хиннав из лаьцна. Масала, في أفعاله аьнначул тӀехьагӀа 15-ра ваьнна вола сагагара АллахӀ хӀама хьадехаш вац. 15-ра ваьнна вола саг, цо марха кхаьба дац аьнна, цо ламаз даь дац аьнна, цунна Дала Ӏазап лургдац. 15-ра ваьнначунна а лургдац АллахӀо Ӏазап, нагахьа санна цунна цхьа бехказло яле. Хьалвоаккханув саг, марха кхаьба могаш вац, хьалвоаккхалца марха кхаьба цо, дӀахо марха кхаьба могаш вац. Цунна АллахӀо къахетам баьб. ДӀахо хьажол де ваха аьттув бац, могаш вац, е ваха ва таро йолаш вац, цича цу мо сага АллахӀо къахетам баьб. Из бахьанца ар-Рафикъ яхар АллахӀа цӀи я, АллахӀ кӀаьда ва ший лаьцна. وشرعه аьнначул тӀехьагӀа, шарӀанга диллачул тӀехьагӀа, кӀаьда хилар мишта аьнначул тӀехьагӀа, лакхаволча АллахӀо эггара хьалха из къаракъ ма мала аьнна нахьи даь хиннад царга, цу хана хьарам даь хиннадац. Ӏарбий, цу хана цар молаш йола къаракъ, эггара хьалха нахьи деш, тӀаккха цул тӀехьагӀа АллахӀо къематди хьадаллалца хьарам даь, дӀаоттадаь да из. Бахьанца хӀаьта Дала хӀама тӀадуллача хана, из шарӀ доссача хана, царна хала хургдолаш тайпара Дала доссадаь дац. Бахьанца Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Маккера Мадинате из дӀавахалца Дала из гӀазот дар, из цунга амар даь дац Элчанга, صلى الله عليه وسلم, хӀана аьлча Макка болча хана цар низ ца хилара. وهو يحب من عباده أهل الرفق, лакхаволча АллахӀа дукха дезаш ва-кх أهل الرفق яхар, кӀаьда болаш бола нах, Ӏимерза болаш бола, къахетам болаш бола нах дукха безаш ва йоах Даьла. ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف. КӀаьда волаш вола саг, нахаца кӀаьда волаш саг, ший дезалца кӀаьда волаш саг, ший новкъосташца, ший балхара нахаца кӀаьда волаш сага АллахӀо цунна дукхагӀа лу хьона йоах, цунна дукхагӀа къахетам ба хьона йоах, цунца чӀоагӀа къахетам ба хьона йоах, ما لا يعطي على العنف, шога волаш вола, бирса волаш вола, цхьа грубо волаш вола сагага хьежачул тӀехьагӀа вокхунна чӀоагӀа къахетам беш ва шоана АллахӀ. Из бахьанца, бусалба вежарий, ма хулла вай нисаржа хайра ха яц, укх дунен тӀа йоаккхаш вола саго хайра ха яц. Пайхамара ма йоах, صلى الله عليه وسلم, дукха вежарий, хасса уммата бола нах 70 шерага кхаччалца хургба йоах, цул дӀатӀехьа болаш кӀезига ба йоах. Из бахьанца укх дунен тӀа йоаккхаш йола ха, тӀа дӀахо вешта дӀалаьрхӀачул тӀехьагӀа Ӏибадатаца вай йоаккхаш йола ха чӀоагӀа кӀезига я. Дукха вежарий, нах балха болаш, тӀаккха наб еш, дӀахо ший долаш гӀулакхаш, дукха ха дӀа ма йоди, Ӏибадат дарца хайра ха йоаккхаш вац саг. Новкъосташца цунера хайра ха яц. Хьалвоаккханчул тӀехьа хӀаьта-хӀаьта, кхы уж новкъостий хилац дӀахо уже хьалвоаккханчул саг. Ма хулла йихийса уже ханагахьа саг сутара волаш, дика Ӏамал хьаярца, кӀаьда хиларца, АллахӀагара дуӀа деш, иштта хила веза бусалба саг. روى مسلم في صحيحه من حديث عائشة رضي الله عنها. Ӏайша, رضي الله عنها, АллахӀ раьза хилва цунна, цо дийца хьадис да ер, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьннад: إن الرفق لا يكون في شيء إلا زانه. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, саг кӀаьда хилар, саг ӀотаӀа хилар, из къахетаме хилар, из ма дац цох, إلا زانه, из хоза хулаш мара. Из наха зувш хӀама да. Хьо царна новкъост из кӀаьда волаш хилча, из хьо царна къахетаме хилча тӀехьа, цун хьалхашка ва шога волаш вола новкъост, цунна эхь хеташ гӀулакх. Ялла, сел чӀоагӀа къахетаме ва-кх ер сона царна аьнна хеташ. Ма хала валара ер аьнна хеташ. Сел чӀоагӀа кӀаьда ма хала валара, сел чӀоагӀа из эхь-эздел ма леладелара ва аьнна хеташ гӀулакх. Цу сага ший новкъоста эхь хетийта, цо сел чӀоагӀа из кӀаьда ӀотаӀа волаш. Из бахьанца йоах из Элчано, صلى الله عليه وسلم: لا يكون في شيء إلا زانه. Из кӀаьда хилар, из кхы а чӀоагӀа хьахоза хулаш мара кхы дац цунна, наха юкъе из хьахоза хулаш мара кхы дац цунна. ولا ينزع من شيء إلا شانه. Из кӀаьда хилар, из къахетаме хилар дӀа ма дергдац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, إلا شانه, из ирча доаллаш мара кхы. Из бахьанца йистхилар дале, дӀахо долча хӀамашкахь базар яр дале, хозагӀа долаш бар, кӀаьда долаш бар вай хуле, АллахӀа къахетам ба вайна, АллахӀа хозагӀа долаш бар хьал тоадергда вай. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أن دخول الرفق على أهل بيت علامة خير. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, наьха цӀагӀа из кӀаьда хилар, из къахетам чубахар, йоах, علامة خير, дика белгало я шоана из, йоах. Аьлча, цхьадолаш дола семьяш, цхьадолаш дола цӀагӀара нах, цхьабараш шоайла къахетаме болаш, кӀаьда болаш хул уж. Цхьабараш барт боацаш хул. Из бахьанца из къахетам дӀачубахар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, из кӀаьда хилар наха юкъе цхьан цӀагӀа из чудахар дика белгало я хьона из, йоах. روى الإمام أحمد في مسنده من حديث عائشة. Ӏайшас дийца хьадис имам Ахьмада ший жайнага хьоадаьд. أن النبي صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, قال, Элчано йоах: يا عائشة, Ӏайшатга аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, цун хьехам беш, цун хьехар деш: ارفقي فإن الله إذا أراد بأهل بيت خيرا دلهم على باب الرفق. Ӏайшатга аьннад цо, ший фусам-нана: кӀаьда хилалахь, кӀаьда хилалахь. فإن الله إذا أراد بأهل بيت, хӀана аьлча бокъо багӀа долаш АллахӀа лайначул тӀехьагӀа цу цӀагӀара наха дика де лайча, دلهم على باب الرفق. Иштта нийсбу хьона цо, цу кӀаьда йолаш йола цу наӀара тӀа нийсбу хьона, цу наькъа тӀа иштта нийсбу хьона АллахӀа цу цӀагӀара бола наха дика де лайначул тӀехьагӀа. Из бахьанца кӀаьда хилар яхар, масала, эггара хьалха шарӀ вай хьалаьцачул тӀехьагӀа, нагахьа санна кхалсаг духар, ший духар дезаш тайпара, шарӀо яхача тайпара, из духар нагахьа санна духаш йийце, хьиджаб ювхаш йийце, из цунга хӀама ца оалаш Ӏер яхар дац из кӀаьда хилар. Со къахетаме хила воал, со кӀаьда хила воал аьнна, из Ӏер дац. ХӀана аьлча, АллахӀа амара из Ӏаьса хинначул тӀехьагӀа, нагахьа санна хьо цунна царна, хьо цунах къахетам хилар дезаш ва, кхоана къематдийнахьа из ялсмале ягӀар дезаш, цунна къахетам хилар, цунга дика кхачар хьо дезаш вале, шарӀан долаш дола хӀама эггара хьалха даьккха, нагахьа санна хьиджаб ювхаш йийце, цун хьиджаб Ӏодуьйхар, из амар деш хила веза мар, цӀен-да иштта хила веза. Из къахетам ба, из къахетар да. ДӀахо нагахьа санна, из кхалсаг нагахьа санна цхьа во куц долаш яле, во оамал долаш яле, нагахьа санна йоахар дувцаш из яле, арадар чукхухьаш, чурадар дӀа ара кхухьаш нагахьа санна из яле, тӀаккха цун хьехар дар да. Иштта хьаметта йоалаяр да, цӀен-да, из цун аманат долаш Дала цунна дӀаенна из. ТӀаккха дӀахо вешта вай хьалаьцачул тӀехьагӀа саг цунца цхьана, ший цӀен-нанца цхьана из бирса ца хилар да. Нагахьа санна иштта хуле, из а АллахӀа къахетам ба цунна. Масала, дас-нанас хьалкхеваь дезалхо, из йиӀиг хьалкхеяь, зӀамига йолча хана денз хьалкхеяь, цунна къахетам баь, хьогӀ тахан хьога аманат долаш хьаена хинначул тӀехьагӀа из кхалсаг, кхычунга из дӀаеллача жожа тахан Дала хьона хьаеннай из, хьога кхаьчай из. Кхаьчай дӀаеллача зоахалаш хинначул тӀехьагӀа тахан наха моттиг харжа-харжа дика я, моттиг дика я аьле, тахан кхалсаг хьаяйт. Хьаяйтачул тӀехьагӀа цунна хам ца беш, цо къа ца хеташ, саг цунца цхьана бирса хул. Цунца цхьана бирса хул из. Бахьанца ше долаш дола хӀама дика хургдац. Ше долаш дола хӀама сага хьае, е маӀа сага хургдац, е кхалсага хургдац. Долаш дола гӀалат хьанийса деш, вахар иштта хила деза. Хьо цунах леташ хинначул тӀехьагӀа, из меттайоагӀаргьяц. ХӀана аьлча, оамал нагахьа санна саг меттайоале воале, оамал меттайоагӀаш яц. ХӀана аьлча, зӀамига йолча хана денз хьа, иштта хьалкхийна волча саг, иштта оамал йолча саг хьалкхийначул тӀехьагӀа, хьалвоаккхачул тӀехьагӀа, иштта дӀавода из. Бахьанца де дезар фуд аьнначул тӀехьагӀа саго бусалба дина хьехар, мухулла кӀаьда хилар. Тахан вай хьалаьцачул тӀехьагӀа, тахан аманат долаш Дала вайна кхалсаг сага хьаенначул тӀехьагӀа, масала, хьалоац вай, дунен хӀама хьалоац вай. Сагага ала, масала, хьай машен я ала, цунца лоам гӀоргва со ала, дика машен я со ала, лоам гӀоргва со аьле. Машен мара яц, кӀезига ха яьккха. Из машен хьона ялат тугдац, цу нагахьа санна хьо ваьхе веце, хьо ахча долаш веце, из машен хьайла вохьаргвац саг. ХӀана аьлча, ший аманат долаш, шийна боча волаш даьнна машен мара яц, из ехача бац хайрас аз хьан долаш. А дас-нанас хьалкхеваь саг хьавеннав. Из кхалсаг хьаеннар, из геттара чӀоагӀа ма дий. Из бахьанца цо ила еш, мухӀалла цӀен-да ва яхаш саг къахетаме хила веза из. Из лийта ваьнна, из ӀотӀайийта ваьнна, цо из иштта меттайоагӀаргйолаш яц. Бусалба дина хьехарца мара, цун дог хьаметтадарца мара саг меттагӀоаргвац. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «علموا أولادكم الصلاة إذا بلغوا سبعا واضربوهم عليها إذا بلغوا عشرا». Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, берашка хьехалаш, йоах, берашка хьехалаш шоай ламаз. Элчано эггара хьалха даьккхар ламаз да. ТӀаккха ламаз маца хьех аьннача, Элчано йоах, 7 шу даьнначул тӀехьагӀа, 7 шерага кхаьчача тӀехьа ламаз хьехалаш царна. «واضربوهم عليها إذا بلغوا عشرا». Нагахьа санна 10 шу даьнна хуле, тӀаккха ламаз деш беце, тӀаккха етта-етташ, човха вожа ламаз Ӏомаделаш, ламаз дайталаш берашка. Из бахьанца тахан берашца къахетаме хилар дац шоана, вай тахан царна телефонаш дӀабе йохкар. Телефонаш дӀабе яхкачул тӀехьагӀа цар нерваш хӀалакхул. Цар бӀаргса зрени хӀама талхаш да. ТӀаккха кхы дӀахо долча хӀамашка хӀанз дуккха телефон тӀа багӀаш бола берашка Ӏа царца хьона къамаьл де волавенначул тӀехьагӀа цхьа дӀабаьхьа ба уж. Цхьа хьавола, Ӏа царга аьлча, цхьа хуле, е цхьа хӀама хьаде аьнначул тӀехьа, е цхьа хана хӀама дӀахаза ца воалаш, цхьа хана хӀама дӀахаза ца воалаш, цхьа дӀабаьхьа ба уж. Сел чӀоагӀа телефонаш хӀалакбаь. ДӀахо лораш хьаяхачох, сел дукха цунца корта Ӏочуберзабе из вагӀаш хинначул тӀехьа, е цун фоарта лазар хьатӀадоаккхаш да из, йоах. Из бахьанца телефонаш дӀабе яхка вай лелар, из царца къахетаме хилар дац. Телефонаш цар дӀалучул дикагӀа да, дӀахо из ловза вахийтар. Кхыдолча хӀамашка вале ловза гӀо аьнна, из аравалийтар. ХӀана аьлча хьалха иштта ма хиннадий из. Иштта хила веза да-нана, нагахьа санна ший дезалхочун из къахетам бе воале, из царца кӀаьда хила воале, царна Ӏибадат, царна ламаз хьехар, царна дика хӀама хьехар, дӀахо уж телефонаш, кхыйолча хӀамаш лорабар. Даггара даьхкача дийнахьа 1 сахьат, 2 сахьат мара дахкаш яц цо лораш берашка цар телефон тӀа багӀаш. ТӀаккха хьайна юхе дӀаваккха аьнна, из дӀаӀехаве аьнна, цун телефон дӀабе елла, да-нана телефон тӀа дахача шахье, тӀаккха чӀоагӀа тӀехьле хургьяц цо хьалбоаккханчул тӀехьагӀа, да-нана накъабоалаш, е уммата накъабоалаш, дезал хургбац цу мо болча царех. Иштта из доацаш, дӀахо долча хӀамаш Къуръан хьехар да. Къуръан хьехар, берашта Ӏарбий мотт хьехар, Ӏарбий мотт хайначул тӀехьагӀа Дала шийга фу йоах, Пайхамара фу йоах, صلى الله عليه وسلم, ховргда берашта. Из хӀама хьехар чӀоагӀа керттера хӀама да из. «علموا أولادكم الصلاة», ламаз хьехалаш шоай берашка, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. كان عمر بن أبي سلمة رضي الله عنه صبيا صغيرا. Ӏумар бин Аби Салама, Абу Салама яхачун кӀаьнк хиннав Ӏумар яхаш. АллахӀ раьза хилва цунна, зӀамига волаш кӀаьнк хиннав из. في حجر النبي صلى الله عليه وسلم, Элчан цӀагӀа хьалкхувш, Элчано хьалкхеваь. يعني في تربيته, Элчано, صلى الله عليه وسلم, доал даь саг ва из. ЗӀамига кӀаьнк ва из. وأمه هي أم سلمة, Умму Салама яхачун кӀаьнк хиннав из. Умму Салама яхар Даьла Элчан, صلى الله عليه وسلم, йоалаяь хиннай из, زوج النبي, маьре хинна цӀаена кхалсаг я из, тӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, йоалаяьй из. Цун кӀаьнк хиннав из Ӏумар яхаш. وكانت يد, тӀаккха цу Ӏумара, цу кӀаьнка хьадувцаш йоах, وكانت يد عمر تطيش في الصحفة. Цо хӀама юача хана цун кулг цхьан юхерара ца юаш, массанахьа чукхувдаш хӀама юаш хиннай цу кӀаьнка. يعني يحركها, кулг массанахьа дехьа-сехьа кхувдаш. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Элчано амар даьд цунга, بالتسمية, يا غلام, хӀай кӀаьнк, аьннад цунга Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, بالتسمية, Даьла цӀи яккха, аьннад, эггара хьалха хӀама юача хана. ЗӀамига бераш доккхачун доагӀаш ма дий из, Даьла цӀи яккха. بسم الله ала деза. عند الطعام, хӀама юача хана. وأن يأكل بيمينه, хьай хӀама юача хана аьтта кулгаца яла, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. وأن يأكل من الجانب الذي يقرب منه من الطعام, хьайна юхерара яла, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьайна юхерара яа хӀама чу ца кхувдаш. Масала, из тахан бераш-м хац сона, боккхагӀчар хала дӀаэцаш хӀама да. ХьоалчагӀа вахачул тӀехьагӀа саг хьайна юхе латташ йола хӀама, хьайна юхе латташ йола хӀама, Из дӀаер, из хоза гӀулакх да. Ӏо гаьна латташ йола хӀама хьакховдайла сона яхаш, из цига йоаккхар хайла ха яц, хьайна юхе латташ йола хӀама е а яхаш дӀавода, из Элчан, صلى الله عليه وسلم, из суннат да, из Элчан никъ ба, Элчано хьийхад из. Хоза гӀулакх да из, хьайна юхе латташ йола хӀама дӀаер, дӀахо Ӏо латташ йола хӀама хьакховде, цигахьа ши ца кходар сага, из хоза гӀулакх да. Из бахьанца хӀама юача хана Даьла цӀи яккхар, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьай кӀаьнка кулга геттара цхьа хьоасташ я аьннад цунга, Даьла цӀи яккхалахь аьнна. Хьай хӀама юача хана Даьла цӀи яккхалахь. Аьрда доацача аьтта кулгаца яалахь аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьийхад из. Цо хьакхийтар фуд аьннача, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, массанех царна къахетаме хиннав из, массанех царна кӀаьда хиннав из, цу массанех царна царна хӀама хьехаш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, зӀамига баьнна из ца буташ, зӀамига баьнна из ца буташ. وكان النبي صلى الله عليه وسلم من أكثر الناس رفقا بأصحابه. Ший сахьабашца Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, кӀаьда хиннав. ХӀанз из хьоахаду, إن شاء الله. روى البخاري ومسلم من حديث مالك بن الحويرث. Бухари, Муслима дийцача хьадисагахьа, Малик бин Хьувайрис яхаш волча цун хьадисах да-кх ер, Бухари, Муслима дийцар, رضي الله عنه, АллахӀ раьза хилва цунна, قال, цо аьлар: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча волча вера со, في نفر, сайца цхьа нах болаш, من قومي, сай нахах болаш ба. فأقمنا عنده 20 ليلة. Цхьа 20 бийса йоаккхаш хилар тхо из волча, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цо дӀатӀаийца. وكان رحيما رفيقا. Тхоца цхьана къахетаме вар из, йоах, кӀаьда вар из, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم. Из цо хьакхийтар фуд аьннача тӀехьа, хьаьша тӀаэцар из вай динах да. Хьаьша веначул тӀехьагӀа, нагахьа санна хьаьша хьачувеначул тӀехьагӀа, телефон хьалъяккха хьо вагӀар, телефон хьалъяккха хьо вагӀар, хьо волча хьаьша венав, цо хьоца къамаьл дувц, хьо телефон хьалъяккха даггара цу кхыча къамаьл деш ва, из хьаьша лархӀар дац. Нагахьа санна Пайхамара наькъа тӀа ва со Ӏа яхе, со суннат леладеш ва Ӏа яхе, хьаьша веначул тӀехьагӀа телефон дӀаяккхар, кхы дӀахо долаш цу хьаьша новкъа долаш хӀама дӀадаккхар, нагахьа санна цун бераш, гӀараш, нагахьа санна цун новкъа долаш бераш дӀахо дахар, моттиг хьацӀенъяр, из хьаьша лархӀар, из тӀаэцар да. Из вай динах долаш маьл болаш хӀама да. Иштта хила веза хьаьша тӀаэцаш вола саг. فلما رأى شوقا إلى أهالينا. ТӀаккха из хьадис хьадувцаш вола Малик бин аль-Хьувайрис яхачо йоах, тхо тхоай цӀагӀа, тхоай ахӀлаш болча, тхоай дезал болча тхо чудаха аьнна, тхона лайча, тха безам хилча, قال, Элчано аьлар йоах: ارجعوا فكونوا فيهم. ДӀацӀагӀо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, дӀацӀагӀо, царца цхьана хила, аьнна. Из цо хьакхийтар фуд аьннача тӀехьа, хьо волча хьаьша хьавеначул тӀехьагӀа, хьо лархӀа хьаьша хьавеначул тӀехьагӀа, ма хулла из сиха дӀавахийтар. Хьо волча, масала, мукъавоацаш хьавена вола саг. Хьавена вий из, ха яьккхачул тӀехьагӀа, из гоа ца вожа, дӀацӀагӀо, хьай нагахьа санна хьайга, хьай мукъавоацаш хӀама дале, цунга из алар, из хоза гӀулакх да. وعلموهم, Элчано, صلى الله عليه وسلم, царна хӀама хьехалаш, Ӏилма хьехалаш царна, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, шоай цӀадахачул тӀехьагӀа. وصلوا, ламаз деш хилалаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ламаз Даьла Элчано массахана хьалхадоаккхаш хиннад. فإذا حضرت الصلاة, ламаз ха яьнначул тӀехьагӀа, فليؤذن لكم أحدكم, шух саго азан де, азан духьал маьждиге дача ца Ӏеш, нагахьа санна никъ водаш юхасецачул тӀехьагӀа, ламаза итташ цига азан дар, къамат дар суннат да уже. Элчано, صلى الله عليه وسلم: فليؤذن لكم أحدكم, шух саго азан далда оаш, وليؤمكم أكبركم, шух воккхагӀвар ламаза хьалха отталуш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха саго уйла е тарлу ма лой, воккхагӀвар хьалха мишта воаккх ламаза аьнна. Къуръан дукха ховр веце хьалха ваккха веза аьнна. Къуръан дукха ховр хьалха ваккха веза, нагахьа санна вож бараш, масала, Къуръан ховш зӀамагӀа бараш Къуръан ховш ба. ВоккхагӀвар ва, дийша ва из, Къуръан ховш ва из. Кхы гӀалаташ деш, хӀанз цунна тӀехьа эттача ламаз хургдоацаш хӀама дац. ХӀаьта иштта дале, воккхагӀвар, Элчано ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم, воккхагӀвар лоархӀаш хила веза аьнна. Из воккхагӀа хилара, из дийша хилара, из хьалха ваккха веза. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше могаш воацаш, ше кӀалвисача хана, хӀаьта хӀанз гарга волча хана Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, укх дунен тӀа дӀаваха, из гарга волча хана Элчано Абу Бакр хьалха ваьккхав. ТӀаккха Абу Бакри кхы а сахьабаши бисачул тӀехьагӀа Къуръанах кхыболаш бола сахьабаш Къуръанах чӀоагӀа хиннаб уж. ЧӀоагӀа цӀенагӀа дешаш. Из долашехьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Абу Бакр хьалха ваьккхав. Цига цо из хьалха ваккхар-м, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, из хьалха ваккхар-м, из веза хилар да. Веза хилар да. ХӀаьта вож хьалха ваьккха Ӏеш вар, кхыболаш сахьаби хьалха ваккхаш вар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, шоана Къуръан дукха хов аьнна. Из бахьанца хӀама дац, зӀамагӀа волча сага Къуръан цун дагахь хой, вокхача нагахьа санна деррига Къуръан Ӏомаде хӀанз хьалха хинна болаш бола дийша нах, вай мехка латташ бола дийша нах, Къуръан Ӏомадар хӀанз санна аьттонаш хиннадац цар. Из бахьанца из мо вар дийша саг хьалхаваьккха хӀама дац. Сона дагахь Къуръан хов, со чӀоагӀа ва яхаш, иштта хилча зӀамагӀа вар саг. ВоккхагӀа вар саг, цун лерхӀам беш хила веза. وكان صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, يحث أصحابه على الرفق بالناس. Даьла Элча вар, йоах, صلى الله عليه وسلم, ший асхьабаш, Даьла Элча хиннав ший асхьабаш, уж кӀаьда хилар нахаца, уж кӀаьда хилар, уж сутара беш вар из нахаца. رواه البخاري من حديث أبي هريرة قال. Абу Хурайрас дийца хьадис да, Даьла Элчанца аьннад: قام أعرابي فبال في المسجد. Ӏакъ Ӏарбий вена хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, сахьабаш болча, хьабоагӀаш ма хиннабий уж, Элчанга хӀама хатта. ТӀаккха маьждиге цӀено яьй цо. ТӀаккха вай тахан, вай долча санна маьждиге хиннадац цу заман хиннар. فتناوله الناس, тӀаккха Пайхамара сахьабаша соцаве аьнна, корзагӀбаьнна из яхант. ДӀаваккха. فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар йоах: دعوه, вита из, аьнна, وأهريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء. Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, вита из, аьннад, ший вулкъ доахаш вар вита, вите, цо цӀено яь уже мотт, цун дегӀаца дӀакъаьстад уже из даьча, цогӀа хий ӀаддагӀийта, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. فإنما بعثتم ميسرين, шо дахкар, шо Дала хержар, са сахьабаш, шо хержа, шо дахкийтар, ميسرين, кӀаьда долаш хила деза шо. Иштта долаш дехкийтад шо Дала, шо дика долаш хержад шо. ولم تبعثوا معسرين, шо шога долаш, бирса долаш, къиза долаш Дала хержа дац шо, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший сахьабашка. ТӀаккха цунах, цу хьадисах вайна хьабоагӀаш пайда малагӀа бар вай аьнначул тӀехьагӀа, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, сабаре хинна хилар, кӀаьда хинна хилар, саг хӀана гӀалат оалашехьа, тӀакхийда, корзагӀа ца воалаш, е сахьабаш тӀехьа Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, царга сабар де аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم, сахьабаш юхатохаш, иштта хиннав из. ТӀаккха вай саг тахан, тахан вайца дохкаш да из, дов даьнначул тӀехьагӀа, ший бусалба вешийца дов даьнначул тӀехьагӀа, тахан тӀехьарча хана геттара чӀоагӀа да-кх из дулденна, герз доаккх саго. Е герз доаккх цо, е урс доаккх цо. Бе дац цун цу герзаца ваьнна, урсаца ваьнна котвалар деза цун. Столам шийга хургболаш, ший бусалба вешийца духьал веначул тӀехьагӀа, из урс Ӏочуэтта, из ве кийча ва из, чувахачул тӀехьагӀа ший тайпан наха цар эсала ваьлар хьо аьнна ший аргдоацаш, юхаваьлар хьо аьнна ший аргдоацаш, из саг, из бусалба саг, Даьла цӀи йоаккхаш вола, из لا إله إلا الله яхаш вола, из бусалба саг, ламаз деш, хьо санна марха кхоабаш, Ӏа санна Ӏибадат деш сагӀалаш вола саг, из ве кийча ва шоллагӀвар бусалба саг. Санна тӀа аьнначул тӀехьагӀа курал йоалаш, дега чу курал йоалаш, Даьллахьа, со юхавоале-м, сай тайпан эхь ма дергдий аз, аьнна. Тайпан эхь хилар из дац. Тайпан эхь хилар да хьона яь йолаш йола воспитани дика ца хилар да тайпан эхь хилар. Из бахьанца, нагахьа санна Ӏа из саг вуй, хьал, саг бокъонца ве аьнна нигат долаш, бусалба саг Ӏа вуй, тахан дунен чухь-м боккхий нах, дийша нах дӀаюкъе багӀий, хӀама дӀадоаккх. Нах шоай къахетам хилара, дегаш деш хӀама дӀадоаккх. Из дӀадоаккхаш да вайцига латташ дола хӀама, из маьрша жан. Из герз еттар, из урс еттар дола хӀама, из маьрша жан да иштта. Иштта маьрша жан да из. ШарӀо боагӀаш тайпара цун нагахьа санна цхьа бекхам боре, иштта хургвацар саг, юха узалургвар из, герз тохаш хургвар из, е урс тохаш хургвацар из. Тахан нагахьа санна вай из саг вийначул тӀехьагӀа, тахан дунен чухь дӀадаргда ма дий вай из, уж нагахьа санна нах къинтӀера боале дӀадаргда из. Бакъда кхоана къематдийнахьа, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, кхоана къематдийнахьа цу сагаца цхьана хьа къоастаде, къаьстта хӀама да хьона хьа, йоах. Саг къинтӀера ваккхар кхоана къематдийнахьа хила дезаш да хьона, Ӏа тахан дӀавийна вола саг. Нагахьа санна иштта из атта даларе, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара сахьабаша тӀаккха дӀалелабенна бар уж. Мунафикъ ба аьнна шийна гучабаьнна болча наха тӀа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, юхакийттав-кх ший сахьабашка, цхьаболча цхьан сахьабега мара да ца воалаш, йихи барса сахьабашка тӀа ца воалаш, мунафикъ болча нах доккха дола нифакъал царга хинна долашехьа, уж боаца байташ. Иштта кхы дӀахо гӀалат баьнна болча Пайхамара сахьабаша, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, къахетаме хиннав-кх царца цхьана къинтӀера воалаш. ХӀана аьлча кхоана къематдийнахьа эггара хьалха Дала хоаттаргдар цӀий да. Ӏибадат дӀадаьнначул тӀехьагӀа наха юкъе долаш дола хӀамах эггара хьалха цӀий да, тахан дунен чу наха Ӏайхийтта долаш дола цӀий. Из бахьанца кхоана къематдийнахьа мишта жоп лургдолаш аз, аьнна, цох уйла е еза хӀара саго. Я АллахӀ, хӀанз аз ер вуй, хӀанз аз укхунна герз тохар, хӀанз аз укхунна урс Ӏетар ер вуй. Кхоана къематдийнахьа мишта дӀакъоастаргда аз ер. Тахан дунен чу вада, кхы-кхы мехка дӀаваха, дӀакӀалхарваргва ма вий со. Къематдийнахьа мишта жоп лургда аз, аьнна, иштта хила веза бусалба саг. Цо иллеш хила веза из. Нагахьа санна Ӏа хьай дезал хьалкхебача хана хьажал, ва воӀ, вайна эхь чу ма далахь, вай сий долаш хӀама ма делахь, аьнна. Ӏа цунна хьехар ца дой, из дӀакхетаргвац хьона. ХӀана аьлча, Элчано, صلى الله عليه وسلم, тхьовра вай хьадаьр хьадисашка Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, ший берашка, ший аьлча, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, пайхамара сахьабаша, зӀамига болча хана денз царна хӀама хьехаш хиннав из, царна Ӏилма хьехаш хиннав из, царна воспитани луш хиннай цо, царна хьокхам дика болаш тӀа далаш хиннаб цо. ТӀаккха дас нагахьа санна дувце, юха ма валалахь, фуннагӀа дий, герз техий, урс техий, цӀерчо котвалалахь яхаш хӀама дий, из Ӏа дувцача хана тӀехьа е цунна хьаькъал мишта да, из Ӏа дувцаш вола хьа, из мара хьаькъал ца хиннача тӀехьа цунна хӀета-вета хургдац хьаькъал. Иштта деша яц цо хьехар. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, араволча хана дуӀаш деш хиннад цо: Я АллахӀ, сайна зулам дара, наха зулам дара хьо со лораволва хьо, аьнна, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш хиннад цо. Ӏуйрийна сайран Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, азкараш йоахаш хиннав из. Цу азкараш юкъе доах из: Я АллахӀ, бусалба наха тӀа ма кховдийталахь со, я АллахӀ, бусалба наха лоравелахь со, бусалба наха аз зулам дара лоравелахь со, яхаш, уж азкараш Ӏуйрийна сайран йоахаш хила веза саг, Дала из лоравергволаш. АллахӀага дуӀа ца деш, АллахӀагара вай хьаст ца луш, вай лелаш хиннача, кура долаш вай лелаш хинначул тӀехьагӀа АллахӀа къахетам бергбац вайна. Цох лораваьр АллахӀа къахетам баьв шоана. Цу хӀамах Дала хьатӀа ма кхоачалда из. Дала хьатӀа ма кхоачалда, хӀана аьлча хӀара вар тахан, хӀара шоллагӀвар ва аьлча, уже герзи урси доацаш саг вац. ТӀаккха из хало хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа цхьа Дала къахетам баьр мара юхаваргволаш хӀама дац. Иштта хила йиш яц вай, ма гӀолла берашка хьехаш хила деза вай, е араволча хана дуӀа делахь, наха зе хургдолаш хӀама делахь. ДӀахо машенашца долаш хӀама, кхы дувца деза аьнна хетац цу машенашца долаш хӀама, къаьстта хьехам де дезаш ма дий, машенашца вай леладеш хӀамаш, нах е вай боабаш латташ, валлахӀи, къахетам боацаш. Из-м доккха хӀама да, субхьаналлахӀ. Никъ тӀа Ӏайтталаш хул. ДӀахо массахк машенаш. Хьалха кӀезига ма хиннай веций машенаш, хӀама илли еза вай. ТӀаккха нах хӀара цӀагӀа ши-ши, кхо-кхо машен хиннача, мел вола саг цхьана лелаш, лела везаш ма вий уж нах. Шортига лелар. Къахетам хилар да из, царца цхьана кӀаьда хилар да из, нахаца цхьана, бусалба нахаца цхьана машенаца араваьнначул тӀехьагӀа: «Я АллахӀ, лоравелахь со. Везан Даьла, зуламах лоравелахь со. Хьо со лоралу со, Везан Даьла. Бусалба нахага согара, Везан Даьла, зулам дӀа ма далийтахь», дуӀа деш хила веза саг. ЧӀоагӀа хехк шоана, чӀоагӀа кхераме да шоана вай цига. Со хӀанз цу Мадинате со вахаш, дукха хӀама ца эшаш, цхьа исс шера ваьгӀав со цу чу. Машенаш цар хехк из. Бакъда цар фуд аьннача тӀехьа Дала царна къахетам баьб никъ шера хилара. Никъ шера хинначул тӀехьагӀа атта да. А вай цига е никъаш дац шера, е машенаш яц шортига хехкаш. ТӀаккха из бахьанца вайна халагӀа да из тахан. Массанахьа машенаш дика хехкар дац. Лораволаш хила веза саг, ма хулла лоравала хьажа веза из. Дала йоах Къуръан чу: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Шоайла гӀо деш хилалаш дикача хӀаман тӀехьа, Даьлах кхераргахьа совваргволча хӀамагахьа, шоайла гӀо деш хилалаш йоах. «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Шоайла къа хургдолча хӀамагахьа, хьарам долча хӀамагахьа, моастагӀал хургдолча хӀамагахьа гӀо деш ма хилалаш йоах. Из бахьанца машен массахехкаш вий из, хьо уллув вагӀаш хиннача Ӏадал. Ӏадал, масса ма хехка машен ала, боккъала сатте зуламча тӀехьа тӀа вайна ала, нах белба ба вайна ала. Хьа Даьла ду аз дехар ду хьога, со ухтар машен тӀа Ӏавалац, шортига дӀахахкар ала. Дала лорадолда вай къахетамах, АллахӀа ше лорадолда вай цу хӀамах. ЧӀоагӀа наха дӀатӀаэтташ, чӀоагӀа боабаш латт шоана вай цига нах. Из бахьанца къа хургдолча, хьарам хургдолча хӀамагахьа гӀо ма де йоах вай Дала. Хьал аят лоацца да, цун чулоацам из геттара чӀоагӀа кӀоарга ба цун. ХӀара дийнахьа цо из аят Ӏодийшача дий, Къуръан Ӏодийша ца ховш саг хургвий шоана? ДукхагӀбараш Къуръан Ӏодийша ховш ба. Из аят Ӏодийшача: «وتعاونوا على البر والتقوى», шоайла гӀо деш хилалаш Даьлах кхераргахьа, дикача хӀаман тӀехьа, «ولا تعاونوا على الإثم والعدوان», къа хуларгахьа, зулам хуларгахьа шоайла гӀо ма делаш яхаш хӀама, из аят Ӏодийшача хана тӀехьа, из керда Ӏа мел дешача хана цунна пайда хургба цунгахь. КӀордадац цунна мел со дукха деше. Къуръан иштта да. Къуръан кхыдолча хӀама вай хьалаьцачул тӀехьагӀа чӀоагӀа тамаш хӀама да из Къуръан. Ӏа мел дукха Ӏа Ӏодийше кӀордадеш дац. Цхьа сурат Ӏа массанахьа Ӏа керда доахе кӀордадац. Кхы чӀоагӀа цо бала хӀама дӀаэцаш я из Къуръан яхаш хӀама. ТӀаккха валлахӀи, Аз ца дешаш, денош долхача хана тӀехьагӀа, сона вац мала хӀама царна хьехам хинна сацавеш ва саг. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, хӀанз вай Ӏамал хьоахадаь дола хӀама, хӀанз вай Ӏамал хьоахадаь дола хӀама, из хьахургдолаш, из хьатоалургдолаш, эггара хьалха, эггара керте дола хӀама фуд аьлча, хьай сага дог тоадалар да. Пайхамара йоах: ألا, дӀахалда шоана, йоах, وإن في الجسد مضغة, сага дегӀагахьа, вай массахана хозаш дола хьадис да-кх, сага дегӀагахьа цхьа маьже я шоана, цхьа дулх кусок я шоана. إذا صلحت صلح الجسد كله, из тоаеннача тӀа деррига дегӀ, деррига дегӀ тоалу шоана, йоах. وإذا فسدت فسد الجسد كله, из нагахьа санна, из талхе, деррига дегӀ талхаргда шоана сага. ألا, дӀахалда шоана, Элчано цӀаькха оалаш, وهي قلب, дог да шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца, бусалба вежарий, дог тоадар яхар, из уйла тоаяр, дог хьагӀ дӀаяьккхар, къахетам хилар, Ӏа цу чу хьагӀ дӀа ца яьккхача, къахетам хьажа боагӀа мишта ба цу чу. Ӏа нагахьа санна ашараш, музыка Ӏа ладувгӀаш хилча тӀехьагӀа, Къуръан чудар, Къуръан дезар, из хьажа дагӀац цу чу. Къуръан Ӏа ладувгӀаш хилчул тӀехьагӀа, Къуръан ладувгӀаш хилчул тӀехьагӀа, Дала дог кӀаьддергда хьа, Дала из къахетам боссабергба хьона дега чу. Дала йоах Къуръан чу: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Пайхамара сахьабаш бувцача метте йоах пайхамара, Дала Къуръан чу: Мухьаммад Даьла элча ва шоана, йоах. والذين معه أشداء على الكفار. Цунца цхьана бараш, цу пайхамарца цхьана, صلى الله عليه وسلم, бараш шога бар шоана, йоах, кераста нахаца шога бар шоана. رحماء بينهم, шоайла юкъе къахетаме бар шоана, йоах, Дала пайхамара сахьабаш хьабувцаш, йоах из. Из бахьанца Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, берригача кераста нахаца тӀехьа къахетаме къесхан вац, бирсхан вац. Шийна духьала енаш йола тоаба цар мара Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, царна духьала лата вац. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, кераста наха иман диллар сатувсаш, царца тӀехьа къахетаме хиннав из. Царца тӀехьа къахетаме хиннав из. Из бахьанца из харцахьа кхетам ба, Ӏодийша-дийша аят ши долаш ба, Ӏодийша-дийша, хӀа, перевод бӀарга ма йийнай сона, таржам даь. Кераста нахаца цхьана, Даьла Элчан сахьабаш кераста нахаца къесхам аьнна, кераста нахаца къесхала везар дац. رحماء بينهم яхаш йола аят вай хьалаьцачул тӀехьагӀа, шоайла юкъе къахетаме бараш яхаш йола, зӀамига из аят хьалаьца-лаьца, вай цунца цхьана Ӏамал е иттачул тӀехьагӀа, Дала чӀоагӀа хӀама тоадергдар вай. Шоайла вӀаший къахетаме бараш яхаш йола аят хьалаьца-лаьца вай, цох из Ӏамал е иттачул тӀехьагӀа Дала къахетам бергбар вайна чӀоагӀа. وحث النبي صلى الله عليه وسلم ولاة الأمور المسلمين. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, иштта сутара баьб, тӀалаттар болаш бола нах бий, бусалба наха тӀаэтта болаш бола хьакимаш, уж сутара беш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Мишта сутара беш хиннав цо? على الرفق بالرعية, царца цхьана кӀаьда хилалаш, нахаца цхьана, шоай тӀаэтта бола нахаца цхьана кӀаьда хилалаш яхаш, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, уж сутара беш хиннаб тӀаэтта бола нах. روى مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Элчано аьннад, хьадис да-кх, Элчано, قال, Элчано аьннад: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا. Элчано дуӀа даь хӀама да ер, чӀоагӀа вай лорадала дезаш. Вай яхар да, доала тӀаоттадаь волаш вола хьаким, юртда вале, е паччахь вале, кхы волаш вола саг. Ер тахан цар дӀахоза да яхар дац. Элчано дуӀа даь хӀама да: اللهم من ولي من أمر أمتي شيئا, я АллахӀ, са уммата цар хӀама тӀаэтта волаш вола саг, فشق عليهم, царна из хӀама хала даь волаш вола саг, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, из хӀама хала даь волаш вола саг, فاشقق عليه, я АллахӀ, хала делахь цунна, аьнна. ХалагӀа доллаши пар хьал делахь цунна. ЧӀоагӀа дуӀа да из. ومن ولي من أمر أمتي شيئا, иштта са уммата тӀаоттадаь волаш вола саг, فرفق بهم, царца цхьана къахетам хинна волаш вола саг, царца цхьана кӀаьда хинна волаш вола саг, فارفق به, я АллахӀ, къахетаме хилалахь царца, аьнна, Элчано даь долаш дола дуӀа да из. Из бахьанца цу дуӀан юкъе вахар кхераш хила веза тӀалаттар волаш вола саг. Из юртда хинначул тӀехьагӀа тахан цу юртдаьга вӀаштӀехьадоалаш хӀама вӀаштӀехьадац укх маьждиге, масала, латташ волча сага. ХӀана аьлча из балха вац. Юртда бувзам ба кхыболча нахаца цхьана. Масала, никъ бийха хинначул тӀехьагӀа юртда ва из де дезар. ДогӀа Ӏодийхача тӀа из догӀа дӀадаха моттиг йийце, юртда воцунга хьажа-хьажа, кхы дӀахо болча лакхе тӀалатташ болча царга из дӀаала дезар. Дала ма дахьа, догӀа Ӏодийхача тӀа тахан вайцига доагӀаш дукха делха. Тахан вайцига бӀарчча Ахчара доагӀаш далх оалаш волаш, из миссел чӀоагӀа доагӀаш далх вай цига. ХӀанз Ӏарбий мехка цигахьа доагӀаш чӀоагӀа кӀезига хул. Из Дала вайна баь къахетам ба из. Уж доагӀаш Ӏодилхача тӀехьа, из хий дӀадоржаш ца хинначул тӀехьагӀа, из никъ дӀакъайла хинначул тӀехьагӀа, Дала ма дахьа, цу саг лазаваь цига, саг лазаваь веце, унахо вахьа, нагахьа санна скорый е кхы машина йоагӀача тӀехьа, е цу хинна дӀа ца йоагӀача тӀехьа, е цу сайга хоатта ма дий из. Цу тӀагӀоттавар сайга хоатта ма дий из эггара хьалха. Къахетаме хила ма дезий вай. Кхы дӀахо долаш хӀамаш а, хӀанз мо долаш хӀамаш а, хӀанз со цига мел вагӀа, хеза дац сона хӀанз, юрта латташ долаш хьалаш дувцаш. Никъ тоабар е, кхы дӀахо канализаци, кхы долаш хӀамаш а, цар дац, цар шоай тӀаоттабаь бола нах, Ӏарбий мехка шоай тӀаоттабаь бола нах, къаьстта Мадинате тӀа из ювцар, шоай долаш дола хӀама дӀачакхдоаккхаш, шоай хьатӀаийца долаш, аман долаш хӀама дӀачакхдоаккхаш, дика дӀадодаш. Цхьадолаш хӀама мекъагӀа да, бакъда дӀачакхдоал дика тоалаш да. Вай цига мекъа дале, дӀадоде дика хургдар, хӀама тоалаш хинначул дика хургдар вай цига. Къахетам АллахӀа ше, гӀо долда вайна къахетам АллахӀа ше, тоаболба вай нах. بل إن النبي صلى الله عليه وسلم حث أمته على الرفق بالحيوان. ТӀеххьара хьоадазар Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, из воацаш, ший уммат сутара даьд цо къахетаме хиларца, кӀаьда хиларца, بالحيوان, хьайбашца. إن الله كتب الإحسان على كل شيء فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة. Элчано, صلى الله عليه وسلم, АллахӀа хьаде яхаш дола хӀамаш, АллахӀа яздаь дола хӀамаш дикагӀа долаш тайпара да шоана. ХӀара хӀаман тӀехьа дикагӀа долаш тайпара нийсхо еш. فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة, шоай цхьа хӀама дувш хуле, дикагӀа долаш тайпара делаш из. وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، فأحسنوا الذبحة. Шоай бежана урс хьокхача хана дикагӀа долаш тайпара, кӀаьда хургдолаш тайпара хьакхалаш из. وليحد أحدكم شفرته, хьокхаш долаш дола урс из ирде хилийталаш, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из бахьанца из хьайбашца къахетам хилар да. ДӀахо Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цӀаькха хьалха кхыдолча хьадисагахь Элчано, صلى الله عليه وسلم, циск бахьанца, циск дӀачудилла, дуккхаза хеза да-кх вайна из хьадис, циск дӀачудилла, цун хӀама дуа ца деш, цун хӀама мол ца молийташ, циск лаьца хинна волча кхалсага Элчано, صلى الله عليه وسلم, жожагӀате е из аьннад. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, ер хӀама даь вола саг жожагӀате ва яхар фу яхар да аьнна тӀехьа, цо хьадаь дола хӀама доккха къа долга хьахайташ, из кхераме долга, Дала цунна къахетам ца бой, Дала Ӏазап царна лоацаргва яхар да из. Из бахьанца къахетаме нагахьа санна Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, къахетам дӀа ца бечун къахетам хургбац шоана, йоах. Къахетам дӀа ца бечун къахетам хургбац шоана, йоах. Къахетам ба хьайбашца бар, дӀахо кхыдолча хӀамашца саг къахетаме хуле, Дала къахетам бац цунна. Лаьтта гӀолла дӀалелачарца къахетаме хилалаш, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, сигален лакхе, сигаленашкахь лакха хинна волаш вола Даьла къахетаме хургва шоаца. Из чӀоагӀа хӀама да уйла йолча сага. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.